A ver, aquí la ganancia está mid, el road tiene una pila que supuestamente está decentemente cargada. Voy a ver cómo suena en alto. Ok, ahora está la ganancia alta. Se supone que debe sonar bien. Está todo el nivel está al tope, pero pues tiene ganancia alta. No debería ser necesario. Le voy a poner la ganancia baja.